Omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Mwanchumulilia Ndizi TV na kwali nirubene sentunda yende ime yomurubiri Omogano umurubiri gucereka yitwe Jumatano ensa eyemo nenusu ya marogoba asitako batogusanga n'abageni baito anene mono igoro yamangana babiri bagwitira inyorekerenge kenene kyomurubiri oyo no komokia no nyaye asore naboko bogusuka kurwa sekerenge kemo wochiase kende no nyanga gugwitira emechando ona boigo amakongu asemaro ya lero inde no mokogima ase ndi ucusanga tore na Evans Sagwe oyo bereka komenya n'uburire bw'inyamoryo ase ikigitambe kurinde ni gotoro chinga omenyire kabwate ogosemelia ase bono aikeire ase akurwa ogosemelia gochia ase abandenga nonyanga kobwate oboroirobo nabokogendera komenya korabwatie amachiko onsi ali oirene kolina bokonda gusanga nintwe nagotobwate utira somtandaito Facebook Ndizi TV News digital ensemo YouTube Ndizi TV News nabo igogwetera somtandaito www.ndizitv.net asotonyora chinsa emerongevere nanye amatuko atano nabere ye wiki nabo igogusanga nintwe asenchera engikerano bono tegende wali abene kumwaligania asumuruberio Omogano boirire buya Mr. Evans boirire buya anakwali nibene asumuruberio Omogano. Asante. Karibu sana bozo wetu chake samalita na kiokorukwa naende angayaiga okurua na inkangai. Okay, amalieta ni onkurukwa Evans ongwa Sagwe. Enkuru kenyurukia Omondo. Township. All right. Township ne yere ime ya West Mugirango, County Nyamira. Okay, bono tumanyi yango mwaka kyoyo kwa bete gukuiborwa na endense mokiye. Okay, na bete gukuiborwa 1968 yomotinyokane ase ekenyorokia Omondo. Abayiboli baho ngakibale korukwa endenga yes ngakiba baramenyete imyaka enga baramenyete. Abayiboli bana nigo barenge korokwa mama nigare korokwa miri kanyara Sagwe naboigo na tata nigo arenge korokwa Peter Sagwe ongwae lakini babaire nyagosira. Pole sana. Okay, asenka yenomba lenga mwabete mu kuiborwa. Asenga yaito nigo toibore tue abamura bane n'abaiseke batatu. Okay. Bono ngayiga ochakirite chisemi chao na indi ngayiga osomete. Okay, chisemi chane chakirite Omondo Primary School. Kurwa Omondo Primary School ngasuka secondary kekendo secondary year not Mugirango. Kurwa ngaenda Kisii County Gusii highlights. Onkole chisemi chane. Gusii highlights aigane secondary bose high school. Gusii highlights yeye ngakikorukwa samatukabona nabendete korukwa. Wantega chenjetia kabinte bingabol kurunga kiyi. Ngayi ari gotoka. Ari gotoka Kisii County. Ali Mwemberogoro. Bano. Ya ntunya kubuli tumanyenga Gusii highlights yeye bado nero ose negendrete ngaki ubugima bwalenge ekero mwali gukina chisemi amatuka ali abantu ngosingera balenge chisemi abantu mbabwato wanje nicho chisemi. Engakiria. Obutaka naende mbwarenge igoro bantu mbabwate bwanjani ono gochia ase chisemi funankorora bono abana baito tobabwaterere teiga bari baito mbarenge suguri ogende skuru togenda mbarenge nacha ibono tochakire ase skuru yoboroso ekero kware basoma ngakubugima bwarenge maiterera abana okonyoranga niga kurunka obugoli bunegari yamokobe skuru yamoirania yani bintu bebere gonjura abana bali ndire buya bakwande skuru mwana lanchi gakanire skuru akoli ini myaka ya ino ekero mwa amangana ngabuna ngakubugima bwarenge ekero mwali kwenda skuru.
intuna oyarenge gasi oboke mambie getuko nabora boke na breakfast tonyora ominyoke nokoro oikere chinsa chiri chiganeirie skuru ende ranchi gegoika ominyoke ogocha orariganie mama akunyakorosia endagera na inche nkorande na eng'ombe yanyura amache ekekiananyirigerie endagera ngoikana nyochiteka itigete chinkanari bwango naende nakoraki naminyoka esukuru sangine kende ngeokware konyora okori ibono. Okay, ekerore secondary primary yani inki gwagakorire ase chigosori bose amang'ana yandi atari asa masomo. Okay, chigosori nagakorire inanchete kominyoka kana nge skuru yoboroso okaminyoka gaika kerengo ki naminyokate ono nyurenga kinire naminyokate ika ekewango kie district level ibon. Okay, ekero kwenda ase secondary yaro inki kwabete gokora. Okay, karnanda secondary gatiga mang'ana minyoka omopiro fare boni onaringe gwaka sana oro nong'irete pake province province tunyuri yango amatuka ari karwachite province nakimwe yuwete nakimwe ari kuigwa kero mwabere mu kwenda sensemeri ane ngayige mwigete. Okay, ngakiyo etwagete ne chiskuru chie bone soni una chiabaganire kogenda tugaita chiabo Nyanza bakwa chiabo Matongo tukaenda Kisii tukabwa chiabo Kisii na kati no tunga bono tukamanya kuirwa province yarengera erayoka asiko ekero mwale kogosoria iga tumanyi yango mbali mukiabore inyore bali koba tiotelia bakageranga bakano inu mugaikira asu mwabetu muikira abantu mbali utotiotereria ntwabwate no twali koroka ogari korunyama yari ochete agasira twabwate oyo ndenyamonyo kuruge tutu okay na lekorua naro kabeire skuru ya Matongo kuruku oraya uchetagacha yakemincha barenga bakongu abari gutotiotereri sana. Okay, no nyare gotebanga ensema yaunga mbiya gwakoreti ekarwa korite krasite nabo inkrasi 8 yarengo se yarenge nga omaite bona abana balero no nsiki bona yagire 9 je 7 ninkolete. Okay, ayense bino kolete je 7 nakia wabetu gokora matukayo gwakorete bona gwataete ngo ikiraneti ndoto yao no nyana ikiraneti ndoto ya namna natagete natemete sana kiagere chakara naru 7 nanda secondary secondary yoro chana mani koma na manage tukonyora point chikongire high school na koru high school kanyore principal yamo ni substitute even wow ego kwabete gokora obia ase chiseme chiao ono inkagaiga ingi abibuli baba gakorire asa matuka yerinde kubasira bose no konyora etongoro buskwe kumu endagere mesa abibuli bana nigo barenga abalimi eyekara bagatosira abalinde omwa katata no montera borenge ngari kichari kurundi le korundi chigari chechae ase eti factory ya Kipkepe ibono ngakincho omoke bone kaba aliachete ko kolitayerani ibono. Okay, igo ngai mwara menyete mwa chete skimu nonya estate ro estate ntua chete mukamenya miaka irenga miaka baka standard 4 standard 5 bono ngabwatira agagotia ngabwatira bomondo.
Okay, ngaki umubwa lenge ase ense meli estate. Kero kwara menyeta kero ko bokombia na gaiga kero mochete gaiga bomondo. Estate yali wone gintu kyalenge no konyora abana bakorwa chikabira wao ekino kyalenge wone competition kuma kyalenge korekana lakini wona kana ireneta bomondo naba Gusii ngakeyuka bana engakiniri matubogesa kubwabire boko baroro imense ito ya Kenya sakonyara ebisa kubicha yaine abasigisi naba Gusii bogesa kumboro konyaranga mbali kuchira ngaki okuiwana na okunkwarenga obosena libwarenga bogesa kubwigoro kukabila ngakeyu kabira gochintu anyumanyete abantu twana twamenyetamu twanchaine togosoma mu twanchaine mwana ukabire into anyiroche ngotire bona katwabira abanene tikirite na tulikwe ayitete karona ukabira nera Okay, mwanchu muriria on Ndizi TV ningotogendete gusanga nere Evan Sagwe oyo endere otwa Omogano ye anene mono buna abeire igagukina gakogenda no bugima bwaye ane mono ase alegati abali bakosegeta abantu nga kero bwato burere bwenyamore otali omwelio no Omogano agendete gotomanye ane mono ase ikera bono igabera otomanyinga ngakiabete gakuiborwa akagenda school ase bo igagenda otomanyinga ase abete gabuikirana na boigo buna obumabwaye bwarabeire ase amatuko abwango gaso mwanju muri Ndizi TV to basa kusukangwa na tore asumo timoko oromoke koline ka tora beto kuirana ndo beto kwenda gusanganere Evan Sagwe bwo tumanyinga ekera kurite skuru aro ngai aiga abete kugenda kona boganda utubwa totera sumtando ito Facebook Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News na wetera ase omtandao www.ndizitv.net so tunyora chinsa emerongevere na inye amatuko atano na bere ya wiki. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Mwanju mulivia on Ndizi TV na kwali niribene ase ntunda ya kabire ime yomoroberio bumugano ne moroberio chekera gituko ri Jumatano ensa mone nusu ya marogoba asta ko batugo sanga nabageni au inyoranga ekerenga ekenene kyomoroberio yo no kwa agosemeli naye asole naboko bakugusukana kitokolatera abageni babere bagwetera amangana au elinde bagotebinga naye nabogosuka ko ruwa asole bochia asonde no nyanga gugwetera emechando kolenda mukano tuwatutira asomtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News na wewetera asomtandao www.ndizitv.net ase watonyora chinsa emerongevere na inye amatuko atano na bere yewiki ase marwa bono twende usanganere Evan Sagwe oyo endrete korua ogosegeta kuchia ase abantu bali bamenyete noburuire bwamenyamoleo kabatebinga utalio omwelio upupugema. Mr. Evan Sagwe karibu naende asomoroberio bumuganone. Asante.
ngo ihota tebinga ugakura school ya secondary ngwa wakwanira igore bintu wakori wakwanira igore abayibuli bawo wakwanira ibintu gwanchete gukora amatuka alikuwa lenge secondary ekero wakura secondary ngaye igagwachiete karana korete secondary ngatakanyole mirimo emirimo ekabegasi ekare mirimo yabegasi engong nkaraso ase matatu sekta matatu erona sugeti korwa mwaka kioliwa nurasa mwaka 204 ngakarangi yake naigangatiga ibona. All right ekirore matatu iga konyoranga kwanyomire naliwana njata konyoma akaranganda tanegasi matatu ibona. All right ase enyoma yao abana mbalingo bwate ase nyoma yane mbwatana sita abana sita ngaiba ikiri kuikira bono iga abana busta umwana naro yoroka yo kumubwati no araiga tatigo yondoko yonde nigare katari no yonde nigare kosi driving no yonde o ale nursing na kolete na graduated na gendete konyakole barua awoigo omoke kapsa no ale ronga boarding standard 7. Okay. Oh, that's good. Bono ekero kwa rumatatu ngakyo mabwa bete bono. Mansa mbwarengera isi. Kuika mambo niriwe kwa mesa. Obogima kuika bogendera kama kawaida. Nabo yarenge asienko. Akiwa na yari kupiti ncheno mominone. Twasoka none iparua bya batare chai. Pakegacha kuikira kare ikira iyo ikabano engakinanyorire bin ngaenda kutore kirabwase ochite konyora ebinyinyi ebini emirimo kwara kolete mburi mikyobo obulimi nobwe ekibando n'echai kawaida chingen yewa ntundubali ke kwari gupimira tundubali litangani twagapimire gasore wano koruga sore twacha tukarasya ito mwanda bone cha kwenda gianchori Okay bono chibese chinjaba chigo konya asugusira kwa abana ba school sinjira kiko betosomya abana ba chibese chine chinka chiarenga akilena watware otema arigwara okora maita umubudi naro totengereta ikiare kiarenga ogi maboko metega kino na abangije ko bere school ibizo akolire myakeli bone twakagachireire mono eponas eponas chibese chiagachire wachipeka chonsi uche school nende bona abana barenge birasi ibyo bika igo ninyuka karawa ikire binene ndabe nkinarenge okora karawa ikire binene tando kwa nae tomanyi yange karawa ikire binene aronga kwa akolire okay karawa ikire binene no igana takakorete diana nyorire bi it is okay bono watebanga no bwate ibini ngayi yo kwacha gete kumanyanga kwa bitwarire okay ekero ya ikete engakio kumanya mubirona malaria yarenge kondi wiki after week that is 1995 yandia agweni gunaka na agweni ende yangiranira kingacha gukuminikieke obosia iganga chakanyoro na bimbire nonya na maira kuru obosio
abantu bagasogontama automatically abandi bapimira amaiso bamanyire nkamaka ruororo ngaenda Kisii Kisii rifaro karusiwa manyinga ngategwa after 2 weeks ngendo after 2 weeks nkagenda bono kanyora counseling ngakeiteyo oyo mpime takonya kwebacha tarigonchikana ntaiboronge nkikere mweri acha konteyo kora manyinga ari neubia kanya kwebacha igo tantebia lakini dende nkamanya wane ngakie namanya ari abatarenge bakonji mbwarenge ono karabokonyi batarenge kairanaka kairanaka ngachanga chiera omunyagitari oyo omogotoka ogato ngakie bono retire ense clinic bono omunyagitari oyo bwe ense nari gokora Nyamira County referral ono nari gokora Nyamira County referral agataka komira omapei 2000 kanyamario aikirororo lakini akoni buri igoro jambera rais kiara na bwate bes kare ka 204 kliniki ya chakire Nyamira iko kuru 1995 mpaka 2004 turaja gutumika mario eso tumeka mario ngakikwa menyete kyagero maite binyinyi ebi nigo byarenge nebitindi bire ngiwa gatumikire amatukayo anene ndagera the parents diet ina naringe gutumika ano rende akaraika 204 kliniki ya chaka Nyamira County referral hospital munyagitari andabirinchwa kliniki kekerikanye toko bolito tando mapei na ntutwairu igakamsa Nyamira County referral asinamba chiri chintangani nonde kurweri pakabono nonde abuno nachakire tobo bweni ekero kwa beto kumanyanga nobwate ebini ebi naki ngoyo kwa bete gotebyo mutangani akal abata kumanya kurukisi na chitanga tayo murigiona kama tayo na tayo manyinga tari maya igwa lakini murigiona kangasua araganta ibyo nyasauri yago saba tako bitwara ibana bone kero kwa bako konyora ere na chita kapimo na ndinga jiga chita kapimo arabona karana chaka nangete sana karana chaka kliniki ya Nyamira onje tenga ja kumweberaria amaena na watuchiete agapimwa atoka tabwati bakabona igana ndinko andaro nyagupimu tabwati mbiyari bono ase ensemo yekenyoro kiao watebanga konyora mbali bachage gupimira amaiso bache gotebanga ntira tomoruchinga okora nabwate bini ebi ora community ero ngikwo itete ko chako bogacho kumanya buse njira kike kwa ngakwa chite ko ba kora baro ko ba handle la singa nei a community ngake yo stigma and discrimination ya renge igoro mondo tari gocha mwane kanyumba na bwate chumatari aigukero mondo tari gocha mwana nyuma acha abandi nane nakara tokoragera okime warenge gotigwa orubago nkofaga omuntu akogeraka kandi unisiti akalotaki oboete poni kabaka nguna nje kwanda chinyumba chyawo wanda nyumba yawe kirugakwa ndara kugesamba kera umanyimbware ki abo besana kana wayalenga ketengo bane skuru bakora guwa songo kwale nyamole bana bacha batabingira
ina bondi yetesiko kitata ona karaya baigo inga changaika Nyamira County rifaro tugatebiwa ebyombe mbiro byayuruki beza bisapoti ebya tunamure ebintu nakadere tuzarekirabo igo ensemo yawo igo ngwachite ngwatebeti onde nubwate gose ngaibamanyerete bono abuno story uchigochera igo ekeri amatuka yonspi aya baendrete uko rage biara iga konyara gwatebiri onde chidu uchana chiamanyete lakini bande baisiko kwentinda abatebi lakini boko temba bwate conclusion anje bono enarigiti enjera yoja kuba iti park eri bono tokamanya gotumugochia sebyombe ebyo tutarikira sebyombe ndatora robo semi bua ogochia aso monto bega konyoranga ni gabwate oborwiro obo njera kieye arabega usanga n'abantu bamwabo busina ende mandu kyagwendete gusanga nabarabo so that tachi konyora magana ya yogo chajwa okoramwa stigma bueno ase engaki twateba stigma yalenge igoro nje nachete kwebisa onyenya gitari alikwenda openi amasarti alinge nyagitari niwo nalenge kunyabwati naende nagotebi onde bwensi okotebi omuntu orakoe support omuntu oragwa assist etobwati affair ye clinic oragwa onyene ndagire otabwati oragwa assist tarikere omuntu ogochikotebi igo bono ababande murale buna nigera akong dorango naye tokobora omusani oyo oratebie ori orakoe support twanyorire ebe ya transport ebe yawe eri ogorinderire aganeriwe ebe ya psychological yobongo Alright. Nendo buyamboro byo boboko tebya abantu iga nga nje abali bagojukana ine bosomo rugio obuyamboro byo boboko motebya igoro yenjera okwenyori obuyamboro ororo wononye nyumba mapenzi wikamutumie chikondom igo wikabagwe nero mutange tabasa konyora nincherende kuikanero muiranyora mafundisho amanye ngakiboroire ubo okobonyora ngakiukobotanga ngakibokwambokera amanye ebintu ebyekara abimanyire wanere amanye buna gwakirwa panyinga goiteka agwenata kobeka graphs akwando usonye graphs inchiri angabu ali nonu mutura igabeke elinda kwandura manyinga itamu kunonyo gwate utarabasa konyora igono kokonyero gotanga nendo go support as a treatment care and support. Alright. Mwanchumurelia Ndizi TV ni otoendete kusanganere Evan Sagwe oyo obega kumenya noborwire gwenyamoryo aseka kirike tambe askolende bono iga agendrete kurua abosemya guchia ase abantu bandinga nabono enayo notwara borwire obo naboko boko kumenya abugima bwa kawaida nabo igo kugenda kumenya myake mingi kurabwatie amachiko nabo igo kurabenga no ligwerendete ase enchera engikira mwanchumurelia Ndizi TV kwenda kutubwa tutira somtano ito Facebook Ndizi TV News Digital and same YouTube Ndizi TV News na wetira ase namba ito ya 0792192834 na wako kerengera kyao na kutubwa tutira somtano ito www.ndizitv.net aso kunyora chinsa emerongebere na inye amatuko atano na bere yibyo nganda turasomo timokomoke togenda gusanganira tabinga anamono nchira kieye abeteka kwegendereria na buganda kubwatoka abosemi bwayo wo mwere class yoswa asentunda ase utwasa usuka ngwira naturi ase kagetari egetambe
esukuru y'okwegeria oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School nigiga okumanya buna mpabwatu bukoreri obya ase ebirengo ao by'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'obalema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible kinga kiri cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'obusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA buyo nkwegirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo Gusii asebali ime y'umucukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi ya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Monjumulilia Ndizi TV ni otwanete gusanga nere Evan Sagwe oyo orabere kumenya emyaka emenge kabwate oburuhiri bunyamali korinde nigo aendete kurua ogosemya nabo yosegeta gokia ase abantu abaonga no naye ase ole nabo ko boswe kurasekenenge kemotali omwali buwi makora boko bwatia amachiko alia abekire nabo kwene kinga kwabere ko kwegendereria aso bimawao nabo igotalio omwali wima ase mara bono nyoranga murobe niwo chakete ke Jumatano ensemo nenusu asigo naboko na utubwata sa mtandao wetu Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News hamwetera asinamba ito ya 0792192834 naboko tuma ekerengere kia na wewe utubwata sa mtandao wetu www.ndizitv.net nyora chinsa emerongebere na inye amatuko atano nabere ye wiki yesa Evan Sawe odebinga nigo amatuko ayo chaibwa lenge obonene kurende kwa biro kurwa obosemi bwa ogochia ase aba digeria bandisiti bono azwikira bono emyaka nerenga kwa bero komenya no buruire bwenyamole kurwa mwaka olenge 1995 paka bono gene myaka 29 lakini akarana nyora tatimanyeti ilina karana pimiti gatoka nimbwata. All right. Nigo turatebenga gwitania emyaka emerongebere na kianda. Isa Jonsi. Ono ekero kwa bako konyoranga kwa biru toro bunyamore kwa biru sanga no morugio oikiro pimirwe bono kwa kwaniringa okatebigunga ebyombe mbiro byakire ngaki ebyombe bikwa bete boko bimanya na endenjera kie byabete bigosira. Okay. Ebyombe bantu atsago tumuchiske ebyombe erinde bitakonya mangana a nutrition support mane ndagera nabo na mario gaja make patirenda karatwa ikororo bari abatangani tukanyara bandambari friendly pakara nichwas cyabo twacha koria pakamakoro bakamagotobo ndi twabatumete ngane inja achikawa story ndo tumete manyare binyamole nyaka wacha story tukapeke question mark ngo batumete asebyo mbebi abanyagitari kwari gutumukuru nyagitari kwa gweri faro ana karatwirana nyagitari twakanani tukama kwebori ni bakobonge burire bi ndwachete school twatebano tukamenya kuwatebia enichienga kiyalengo yali support ya yali kuru kwa Marine International Marine International kuru Kisii egachamo tukompena na waruansi kwenye bara chestire egatuchakie kiombe kie kuru kwa Nyamira poste HIV Sagwe group
karayatu chakio kiombekio kiombekio ya taretamu mundati kuri eriaratini njibuyeka nduguri nyagite kamenyete nyakinje ntamenye mwete gaswa kwa abantu moyo twaswa gosa experiences kiombekio nyagitagi gatuka ni county engima ayo kono kero muntu na bale kerwanirera aswa kiombekio ekabe party ngachorwa umachemani kwe kiombekio makorwa ila kana so machemani ekabe mantie to kumiana limo mwaka ke wono moro stick kiombekio nende mukachaka mwaka ke mwachaka kiombekio kiombekio 2005 2006 tuwakarachest mbalinga mwachagete wachaka wantu 90 kwa nguvu wikira bono iga chimemba irenga mwikire wikira bono iga tuwachiteka begasi sauri efe ya koruwari nturi korwa wano tuwatakire sub-county iga agende sobo tukawa spirit barosye byumbe kuchiari and tukabakonya korosye byumbe bindi ego ebyombe bino chimemba irenga chikire bono iga ekebono Nyamira post HIV test tukairanie nambanse tuwakeregister une CPO kara tuwakeregister une CPO turi abantu 50 lakini kurukire sub-county nabo bachize sub-county barosati ebyombe byabo bono bigotoreta eamburera ya nefa Nyamira County inaende ndo muteneri Nyamira County nchera kieye ebyombe byabere biko bakonya nabo igo ekyombe kikino kyabere gokonya ebene ekyombe gente getangani nkurukira obaremu nkurukira obasemi nende gwetania obasemi tataba obasemi bwokoragira kiwenata koragira magana nutrition the rule of three eye gokonya sana eyire nguso enkonya tabakabono wikonyore chindagira chikwaga chomubere wikonyore chindagira chiko muberumo chinguru ende wikonyore chindagira chigotangira omubere amarwaire kukoragira gwikebe rule of three namacha bororo ebintu binebyo igobosemi obore bw'eng'encho okunaende bono naende kera turasa obosemi amang'ana self-care amang'ana self-care akiaichini owenete konyibwati akio owenerete noangetanda mang'ana onsi gotumeka baka emipira baka bakochi kwenye dispose ebintu ebio nkonyorora obosemi obwensi naende any new updates yachire ya HIV nkonyorora ekiombe naye gotanga goetera kianiomo gotanga ko otebi go research egendererete ng'akiere iende nkobatoreni borobti ikowana gento nekio naende giakworokire tari yayebueka abandi mbarororo kiamento oboremu mono gono tokufacilitate courage kabisa ekiombe ase new members twabagwera kamu new members tomagosikiramo ensemo yechibesa njera neremo gusirana ase kiombe ase kiombe ntobwate monthly contributions tokoro cha siringi 100 chaende kiganja gaitu nabo ntobwate merry go round na table banking goitani abo twabere tokurika chiproposal
proposal yaite ntang'ani yatoeta chibesa njarenge chasie twarigete tu akarube tuga gochiase amrehu egatwa chibesa twaturine tinga kintu abwate umpest care kiyo yarenge igoro twaturine umpest care for 5 days korwa tugacha tukarika tuwa egatwa chibesa chigokora counseling andete testing yatoete kabiri korwa bono iga twasukire nogosuka gwitu twasukire bono ige tukorokwa nani recipient tukorokwa nani recipient nini njaati chibesa Kenya Red Cross nerere principal recipient ekamanya kwa taraja mbili ere serve recipient ono na nini na taraja nto kama gosoa na nto tukabekwa se kategoria hiyo yarenga mangana COVID-19 tukasomia county ngima mangana yakio muntu akanyonyora kiagwenete gwitanga mangana umpest care no twanyesometi nini yekara yaeta Nyamira igatoka mangana a sexual gender based violence yari iguru ayo nsintu areta abantu amo naro tukabasoma asingincho rende nare urenkagari uranyolenga nigabeta pimane binyinyi bya kanyoranga nabwate binyebi via enyamoryo kurinde niye bisete nkagari tarabaga gwesokia tarabaga sokia mbekyondo yonse mbose mikyora ya muntu urenkagari nga igoro yenche obuya boso asebyombe obuya boso asebyombe mbororo kabanka aria ebieka togwekonya new update te ugo jerankari ranyore ryogori achire tokamanyofi karora sekiombe mangana mangana roro kumanya ndabona gote bya ekiombe nkonyoru robasen abakonyoru gwatumiru hande uchigosomirwa mangana no anaya sexual gender based violence wetani ogosomirwa nomukongo ichori gure kwanyorire chisemi igo konyorore nkonjo kanore una nagotebia tua one byumbe bitubekete under NEFAC yere National Empowerment Network of People Living with HIV/AIDS in Kenya. Bono akare kuri resources kurwanga resources chinkurtere go chastori nsayas kikwanyora twari meeting chisemina chiworkshop ni nani ebintu ebi byakorwa. All right. Asingincho nuti biro byende totomiyoki ndahete litangani orakwanera ubuyamburo byo bumuntu gopimo abantu mbaro barucinga baragwe bari buyamba tete gopimo ubuyamburo byo gopimo litangani fakti kari chanere tubwate mbimbondo taiko igwapimo montaka nanse gopimo na kule gopimo taiko kwa mwae ochibano nkari okonyoro bwato borwe kwa karimo gopimo karaki ogende igombuya ogende mapema kakwande mapema wapimiru ese gotoka no bwate wategwa kiwana takomenya kwa gusauri amario gorera aroro ase serikali ichire turi kugura opimu turi wakanira tadie ka tuachagite arengetaki twari kugura mario and arenge expensive kurusi wa manyinga cheki unga yere bini vya ikire kwari wakanira lakini rero services ichire free yokuno gusegeta baminto barenga upimwa nari umuntu kumana inkikere
nario kumenya nobwate gusitobwati kubwa gotiga bono asing'encho ntubwate bari babeire bagupimwa nawe konyora ngamba bwate binyinyi bari nkagare batotengerete emarogobe abono iga bose emikyo boraba njira kiye kwabeire gokomenya ne binyinyi ebi mpaka aswikire asobwenge. Okay, egente getang'ani nokorusio obwoba endekera kwarusirie obwoba ase abanto gochakera saa obwoba nabwo ogoita none ebukungu kwanirire igoro ya obwoba yakwana yatebe omonto omwoba tagasoa igoro igo nokobasaba kiyatokire boigo ninchungana nabande onye tomaete ebyombe ebio ase ogochia ekliniki boringo bworokiwe ebyombe ebi ng'aibire gose mochaki ekiombe kiombe orochakera kiabaretire amo mwamanyanie ninu n'abanto beririo nyerimo kuiguya mukogoka rituko mukumbirana ogokwana amang'ana aonsi kiagera ninu mweka unlike ndiriwona abantu bande korojiari buya nini kwanya kwibacha tigana kira omonto nabwata ayaye igwapimirwe soa egurubu musukiramo egurubu onyora obosemi onyora oboremu na nohana echibesa ekeruro chiamirigo mpaka teopanging'ero nabo chigokonyoirera abana esukuru igo ninchurera chinchera nechinyinge tegotwara obwoba. Alright, asing'encho ebiru biabere bikomnyoka bono ntaete obwate kekerengeri kiao kia omweri koriete kamereri okwane nomorigeria Ndizi TV igoro yeng'ane ase tekemo. Egento ndatebe keria abantu baito tiga tobwaterane mochando turi mochando omontomo ore omochando ito twensi korwa community naende ekera kwanyorire ebintu teminete buna ngokwo yaya teyera omweri oika naebwe omoyo okore egasi ya osomia abana bao onde tayochi ogosomera onde tayora okorera kende ayebweka omonyene igotiga ngotuerwe tatige korigereria omochando buna noyo omonto oyomo omochando oyo nigo ogocha gwaffect kera omonto igotiga ngotobwaterane tokonye ekenyoro giaito. Right, umoncho muri Ndizi TV nigo twabirite gusanganere Evan Sagwe oyo wabeire gakomenya n'uburere bw'enyamorio gwitania emyaka 29 emyaka emenge kigima asaba twabere gatumanyinga unabere gakomenya emyaka yonsi nabwe kurwese getunga okonyora uburere ubu tali omweri obu bugima nabwe gusaba mali batarapimwa genda upimwe umanyenga ng'akiore ase umoncho muri Ndizi TV abuno twikera omweri abo murubere Omogano ne margo yabono askulene ntebe kumwera nelimbia mono itobe tukubaterana nere rinde gwikerania amang'ana ya asinchira yokoneka chibicha boigo namalio gabe ko wikerana asinje wikerano asamalita Stanley ondie kigisairo ase okubwaterana no kuyo tukubaterana nere nabe ko basabanga gwikera chinga kichinde nabatakeire uburigeria obija Ndizi TV nabo bwanzu musi ireterane nkuru kwa Job Maangi.